Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Граждайнаг хӕстӕ ӕмӕ бартӕ закъоны фыстмӕ гӕсгӕ хъахъхъӕнын уыцы уагӕвӕрдыл йӕ зӕрдӕ никуы сивта. Йӕ 70 азы бӕрӕг кӕны профессор, юридикон наукӕты доктор Салиты Алыксандр. Йӕ юбилейы фӕдыл ын арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ихыл быргӕйӕ арт фестын хицауады хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы байгом ихыл бырӕн фӕз. Ныр республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн фадат фӕцис хи аирхӕфсынӕн. Адӕмон поэт цы хӕдзары райгуырд ӕмӕ схъомыл, уый сцалцӕг кӕндзысты. Мӕздӕджы районы фӕзындзӕн дыгуронау чи фыста, уыцы фыццаг поэт ӕмӕ хӕстон архайӕг Гуырдзыбеты Блашкайы хӕдзар-музей. Ныртӕккӕ цы уавӕры ис, уый радзурдзыстӕм. Йӕ 70 азы бӕрӕг кӕны профессор, юридикон наукӕты доктор Салиты Алыксандр. Бирӕ азты разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны Конституцион тӕрхондонӕн. Йӕ юбилейы фӕдыл ын арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Хицауады хӕдзары йӕ кусӕнуаты Битарты Вячеслав юбилярӕн загъта бузныг, фӕнысан кодта Цӕгат Ирыстоны граждайнаг барты райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый. Юбилярӕн балӕвар кодта номылдаргӕ сахат. Салиты Алыксандр фӕбузныг Битарты Вячеславӕй, кӕй йӕ нӕ ферох кодта ӕмӕ йӕ арфӕйы ныхӕстӕй кӕй сбуц кодта, уый тыххӕй. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Битары-фыртӕн йӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ республикӕйы райрӕзты хъуыддӕгты. Уыцы зын фӕндагыл ын йӕ зӕрдӕ загъта ӕнтыстдзинӕдтӕ. Хотел поздравить вас с юбилеем. Спасибо. Многие годы вы проработали на ответственных государственных должностях нашей республики, тем самым внося вклад в развитие нашей республики. И также, знаю, принимали активное участие в разработке Конституции республики, а в дальнейшем и контролировали, будучи председателем Конституционного суда, как исполняются конституционные права граждан нашей республики. Хотел бы поблагодарить вас, здоровья пожелать еще долгих лет и поздравить с Новым годом вас. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ма фембӕлд Петербургы Жуковы номыл ордены ӕфсӕддон институты курсант Хамит Кузаковимӕ. Мӕздӕджы сывӕллӕтты хӕдзары рауагъдон Ирыстонмӕ ссыд йӕ зымӕгон каникулты рӕстӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрыгон курсантӕн арфӕ ракодта, цӕмӕй дзы фидӕны инӕлар рауайа. Уыимӕ ма дзы баззад бузныгӕй нӕ республикӕйы номӕй кад ӕмӕ радимӕ кӕй ахуыр кӕны, уый тыххӕй. Загъта йын, кӕстӕртӕн фӕзминаг кӕй у, уый. Сейчас на тебе большая ответственность, Хамид. Если будешь успешно учиться, успешно двигаться по жизни, то будут другие подражать тебе и будут верить в том, что можно учиться и добиваться своих целей, правильно? А тоже у нас, как молодежь говорит, О, не, папа не богатый, мама не богатая, я никуда не поступлю. А можно и без папы, и без мамы поступать, правильно? И двигаться по жизни, и стать генералом. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм балцы рацыд ног азы трамвай. Бӕрӕгбонмӕ сӕрмагондӕй аивгонд трамвай горӕты цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм гуырын кӕны хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Бӕлццӕтты ласы лӕвар, ӕвдисынц ма дзы ног азимӕ баст аивадон ӕмӕ мультипликацион кинонывтӕ. Маршрутмӕ трамвай рацӕуы алы бон дӕр. Йӕ фыццаг ӕрлӕууӕн ис дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы цур ӕвддӕс сахатыл. Дарддӕр цӕуы ӕнӕбауромгӕйӕ. Йӕ фӕндаг ахӕссы сахат ӕмӕ ӕрдӕг. Бӕрӕгбонхуыз трамвай кусдзӕн ӕвддӕсӕм январмӕ. Ныридӕгӕн дзы бирӕтӕн бантыст атезгъо кӕнын. Уӕлдай ӕхсызгонӕй та йӕм сывӕллӕттӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Так как э, трамвай является... Ацы трамвай барӕсугъд кодта нӕ горӕт. Фӕнды мӕ, цӕмӕй цӕрджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕна, цӕмӕй дзы пайда кӕной зӕрдиагӕй. Ныр цалдӕр азы дӕргъы кусӕм ацы проекты райрӕзтыл. В нашем городе появился... Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм трамвай фӕзынд нӕ горӕты. Иннӕтӕй хицӕн кӕны йӕ аивдзинадӕй. Ам куы фӕбадӕм, уӕд нӕ зӕрдӕтӕ ног азӕнкъарӕнтӕй байдзаг вӕййынц. Нӕ бон дзы у нӕхи мультипликацион кинонывӕй аирхӕфсын. Уӕдӕ балц йӕхӕдӕг дӕр цымыдисаг вӕййы. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байтыгъта Митын Дадайы хӕдзар. Ног азы бӕрӕгбоны диссӕгтӕ аразӕджы резиденцийы сабитӕй къух бакӕнӕн нӕй. Гыццыл чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты фембӕлд Митын Дадаимӕ хӕссы сахатырдӕг. Дада сӕм митӕимӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕрвылбон 11 сахатӕй фӕстӕмӕ. Ног азы алӕмӕты цаутӕ аразӕджы хӕдзар гом уыдзӕн 17 январы онг. Сабитӕ дзы ӕмбӕлдзысты аргъӕутты хъайтартимӕ, семӕ зардзысты ӕмӕ кафдзысты. Уӕдӕ ӕмдзӕвгӕ хуыздӕр чи радзуры, уымӕн та Митын Дада йӕ хордзенӕй сласы адджын лӕвар. Я не первый раз пришел к Деду Морозу. Я пришел к Деду Морозу, рассказал стих, он подарил подарочек. Я люблю Новый год, это мой любимый праздник. Я рассказал дедушке стих, и он мне дал подарочек. Мы встречаем наших гостей. Чи нӕм ӕрбацӕуы, уыдоныл хъӕлдзӕгӕй сымбӕлӕм, суазӕг сӕ кӕнӕм, сбуц сӕ кӕнӕм адджын лӕвӕрттӕй, байхъусӕм ӕмдзӕвгӕтӕ аив куыд дзурынц, уымӕ. Ног аз арфӕ ракӕнӕм нӕ уазджытӕн, зазбӕласы алыварс аразӕм хъазт, фӕзарӕм. Сабитӕ ам сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынц, уый махӕн дӕр тынг ӕхсызгон у. Къахдзоныгътыл сыххуытгӕнджытӕн ӕвӕджиау лӕвар. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы байгом ихыл бырӕн фӕз. 55 метры уӕрхӕн фӕзуатыл специалисттӕ дон ауагътой ӕмӕ йӕ ныссӕлын кодтой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзы хи аирхӕфсынӕн фадат уыдзӕн куыд республикӕйы цӕрджытӕн, афтӕ нӕ уазджытӕн дӕр. Аив бырыны бар дзы ис алы кары адӕймӕгтӕн. Ихын фӕз сарӕзтой Санкт-Петербургӕй компанийы минӕвӕрттӕ. Йӕ куысты домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ та кӕсдзысты бынӕттон специалисттӕ. Алкӕй дӕр дзы сахуыр кодтой. Сӕ сӕйраг хӕс у ихы уавӕрмӕ кӕсын. Куы бахъӕуа, уӕд сӕ бон уыдзӕн техникӕйы уавӕрмӕ дӕр ӕркӕсын. Мӕздӕджы районы фӕзындзӕн дыгуронау чи фыста, уыцы фыццаг поэт ӕмӕ хӕстон архайӕг Гуырдзыбеты Блашкайы хӕдзар-музей. Уый у нудӕсӕм ӕнусӕй ма цы хӕдзӕрттӕ баззад, уыдонӕй иу. Лӕууы Новосетинскӕйы хъӕубӕсты астӕу. Поэт цы хӕдзары райгуырд ӕмӕ схъомыл, уый сцалцӕг кӕндзысты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй хӕдзар балхӕдта бынӕттон администраци. Егъау реконструкци райдайынӕн ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Цы дзы сараздзысты ӕмӕ хӕдзар ныртӕккӕ цы уавӕр ис? Ме мкусӕг Гогаты Маратӕй йӕхӕдӕг федта ӕмӕ йӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Уыцы-иу рӕстӕг сисы ӕхсаргардӕй арӕхстджынӕй чи архайдта, уый. Кӕд-иу иннӕимӕ зынтӕй бабӕттӕн ис, уӕддӕр Гуырдзыбеты Блашкайӕн уый ӕнтыст. Адӕмон фыссӕг, дыгурон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, хӕсты архайӕг, афицер. Ахӕмӕй бахъуыды кодтой зындгонд поэты. Йӕ цардвӕндаг кӕд цыбыр рауад, уӕддӕр сфӕлдыстады арф фӕд ныууагъта. Рацудӕй мӕбӕл мӕ карӕ, феронх ӕй мӕ хӕстӕг. Чидӕр фӕцӕй мӕ хӕдзарӕ, нӕ фӕцӕй мӕ кӕсӕг. Фӕттӕргай дӕн нӕ адӕмӕй абрегӕй ралӕгъдтӕн, ма нивгун истӕн алцӕмӕй, ратгӕй барӕ мӕ нихтӕн. Иунӕджы фӕлгонц абырӕджы хуызы Блашкайы зӕрдӕмӕ стӕй йе мдзӕвгӕтӕм ӕрбацыд фольклорӕй. Адӕмон поэзимӕ ӕнгом баст уыдис куыд йе сфӕлдыстады мидисӕй, афтӕ йӕ формӕйӕ дӕр. Йӕ поэтикон артдзӕстмӕ зынджы хай ӕрбахаста дунеон ӕмӕ уырыссаг классикӕйӕ. Райгуырди Мусхъӕуы, ныр Новосетинская кӕй хонынц, уым. Хъазахъаг афицер Гуырдзыбеты Майрӕнсау ӕмӕ Тускъаты Гузайы хӕдзары. Блашка йе сфӕлдыстады фыццаг къахдзӕфтӕ ацы ран райдыдта кӕнын. Ам фембӕлд ӕмӕ суазӕг кодта Хетӕгкаты Къостайы дӕр. Есть сохранившиеся воспоминания современных. Къоста ӕмӕ Блашка кӕй ӕмбӕлдысты ацы хӕдзары, уымӕн ныр дӕр ма ис ӕвдисӕндартӕ. Сӕ литературон аивад сын чи иртасы, уыдон ӕй хорз зонынц. Мусхъӕуы цӕрджытӕй та иу бахъуыды кодта, кӕддӕр уынджы цӕугӕйӕ ацы кӕрты Гуырдзыбеты Блашкайы кӕй федта, уый. Бӕлӕстӕ, дам, сагъта ӕмӕ афтӕмӕй. Зындгонд фыссӕг Гуырдзыбеты Блашкайы хӕдзар арӕзт ӕрцыд нудӕсӕм ӕнусы. Раздӕр ахӕм цӕрӕнбынӕттӕ арӕзтой хъазахъхъӕгтӕ. Уӕды рӕстӕг хӕдзӕртты конд хицӕн кодта ӕмӕ ӕвдисӕнтӕ ныртӕккӕ ам дӕр ис фенӕн. Стыр аргъ кӕмӕн ис ӕмӕ фесафӕн кӕй нӕй, ахӕм историон нысаниуӕгыл нымад у ацы цӕрӕнбынат. Специалисттӕ иу хъуыдыйыл хӕст сты ныртӕккӕ. Ахсджиаг у ацы бынат бахъахъхъӕнын, уыимӕ ма йӕ музейы хуызӕн дӕр рацаразын. Можно взглянуть вот на окна, вот по этим узорам. Вполне возможно, это ручная работа. Вот по сохранившемуся дому станицы Черноярской, в принципе, дом, дома похожие, но вот именно вот таких вот узоров на них нету. Хӕдзар банывыл кӕныны хъуыддагӕн бахъӕудзӕн бирӕ амӕлттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ. Цӕрӕнбынатмӕ бирӕ азты дӕргъы ничи зылд. Ныртӕккӕ заууат уавӕры ис. Къултӕ ныккӕлыны ввонг, цардӕр кӕд ӕрхаудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Иунӕг бакастӕй дӕр зӕгъӕн ис, куыстытӕ бирӕ. Как мы видим, пол довольно неплохо сохранился, но стены, потолок, печка, но вполне возможно, это после Гуржибекова было сделано. Хӕдзар базилинаг кӕй у, ӕхсӕнадон архайджытӕ рагӕй дзырдтой. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бахӕс кодта проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ самал кӕнын. Афтӕмӕй хъуыддаг размӕ фенкъуыст. Гуырдзыбеты бинонты фӕстӕ ацы хӕдзары хицӕуттӕ чи систы, уыдонӕй йӕ балхӕдтой. Музей саразыны тыххӕй проектыл кусы Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады сӕрмагонд программӕты хайады разамонӕг Атайты Мӕдинӕ. Проектмӕ гӕсгӕ канд хӕдзар нӕ бацалцӕг кӕндзысты, фӕлӕ ма йын йӕ алфамблай дӕр банывыл кӕндзысты. Воссоздать этот музей – это только... Музей саразын уый иу хъуыддаг у, цӕмӕй хабархӕссӕг уа, Гуырдзыбеты Блашкайы тыххӕй дзура, йӕ истори йын дӕрдтыл хъусын кӕна, уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕхъӕн музейон комплекс рацаразын. Хъуамӕ дзы ӕрбацӕуджытӕн уа ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Уый хынцгӕйӕ та хицӕн административон бӕстыхай дӕр. Музейы саразынвӕнд кӕнынц камерон зал, уыдзӕн дзы фӕндзай бынаты. Кӕрты та хъуамӕ фӕзына сӕрдыгон сценикон фӕз. Ахӕм бынат Мӕздӕджы районы цӕрджытӕн уӕлдай ахъаззагдӕр уыдзӕн. Раздӕрау Новосетинское хъӕуы бирӕ егъау дзыллон мадзӕлттӕ арӕзтой. Стыр ӕвӕрӕн сӕм хаста Гуырдзыбеты Блашка йӕхӕдӕг. Там всегда отмечается тем День памяти. Станицӕйы ӕрвылаз аразынц, бӕрӕг кӕнынц Гуырдзыбеты Блашкайы мысӕн бон. Зынгонд фыссӕг йӕхӕдӕг дӕр хорз ӕгъдӕуттӕ сфидар кодта. Зӕгъӕм, ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонты куывд. Куыд фӕзминаг хистӕр, афтӕ сагъӕс кодта сӕ фидӕныл, ӕвӕрдта сын нысӕнттӕ, цӕмӕй сӕ сомбоныл хъуыды кӕной. Уымӕй уӕлдай ма бынӕттон цӕрджытӕ бӕрӕг кӕнынц Мусхъӕу бахъахъхъӕныны сӕраппонд хӕсты быдыры чи фесӕфт, уыдоны мысӕн бон. 100 адӕймагӕй фылдӕр уыдысты. Зындгонд поэты хӕдзар-музей уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны национ музейы бӕрны. Баиу кӕндзӕн иумӕ ӕнӕхъӕн комплекс. Этот музей вокруг себя объединит много. Музейӕн комплекс уыдзӕн Гуырдзыбеты Блашкайы хӕдзар. Уыимӕ ма сыгъдӕг диссӕгтӕ аразӕг Никъалайы аргъуан Мӕздӕджы ӕмӕ мемориалон уӕлмӕрдтӕ. Бирӕ хӕстон хъӕбатыртӕ дзы ныгӕд ис. Куы нӕ сӕ мысӕм, куы нӕ сын аргъ кӕнӕм, уӕд нӕ нысан цы у? Гуырдзыбеты Блашкайы музейы проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕны реставрацион арӕзтадон компани «Скифос РСК». Нывылгӕнӕн куыстытӕ хъуамӕ райдайой ацы аз майы мӕйы. Гогаты Марат, Гаппуаты Хетӕг, Кодзаты Зауыр, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чырыстон диныл хӕсты адӕм бӕрӕг кӕнынц Цыппурсы ӕхсӕв. Цӕгат Ирыстоны епархийы ацыд бӕрӕгбон аргъуыд. Адӕм скуывтой Хуыцаумӕ. Чырыстийы райгуырды бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕдтой полицӕйы кусджытӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Ӕмбисӕхсӕвмӕ нырма бирӕ хъӕуы, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы епархийы адӕмӕй къух бакӕнӕн нӕй. Бӕрӕгбоны фӕдыл дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчер Леонид кувы Хуыцаумӕ. Епархимӕ ӕрбацӕуджытӕ фӕллад нӕ зонынц, кувынц зӕрдӕбынӕй ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Ӕмӕ уыцы стыр бӕрӕгбонмӕ мах тынг фенхъӕлмӕ кӕсӕм. Азӕй-азмӕ мӕн абон дзӕбӕхӕй ӕрбамбӕлди ӕмӕ цин кӕнӕм уыцы стыр бӕрӕгбоныл. Нӕ зӕрдӕты ис, цӕмӕй Хуыцау махӕн дӕр баххуыс кӕна, ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕр ма нӕ фервӕзын кӕна не взӕр низтӕй, тӕригъӕдтӕй. Чырыстон динмӕ гӕсгӕ Цыппурсы бӕрӕгбонмӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр йӕ уд ссыгъдӕг кӕна, цырӕгътӕ ссудза, йе нусон бынатмӕ чи ацыд, уыдоны ном ӕрхъуыды кӕна ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй цавӕрдӕр бӕллиц хинымӕр снысан кӕна. Уыцы бон, уыцы хсӕв-иу сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, сыгъдӕг удӕй ӕрбацыдысты ацы бӕрӕгбонмӕ, скуывтой-иу. Ӕмӕ-иу уыцы куывдтыты куырдтой Ног азы ӕнӕниздзинад, сабырдзинад куыд уа, адӕм кӕрӕдзи куыд уарзой, бинонтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной. Дзӕуджыхъӕуы епархийы саив кодтой алыхуызон цырӕгътӕ ӕмӕ гирляндӕтӕй. Цыппурсы бӕрӕгбон куы райдайы, уӕд чырыстон диныл хӕст адӕмӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ вӕййы, 40 боны цы ком дардтой, уый дӕр. Комдзаг акӕнӕн нӕ вӕййы, цалынмӕ арвыл фыццаг стъалы нӕ фӕзына, уӕдмӕ. Уый нысан кӕны Чырыстийы райгуырд. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штауф ТВ-ыл стауын зӕгъын ӕнӕниз уӕт ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд.